Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaibore Allah bade honikka no zane. Tar bade yó Allah subhanahu wa taala insanore kolomor zoriya elom cíkai dibo. Sura Ikrar maze Allah hoiye de, kolomor zoriya elom cíkai de. Elom híine de asé insane kissú kissú buzi fare. En no, gaibore zane de en no. Buzi fare de kissú kissú, híin Allahr modot loi. Buijjó na? Tóile ei hísabe mui zeddur buzóm Mog bagir mutallek onoráre buzáibolla samodde. Tóile maze Mog bagir hálotore buzíte añáráttu diyan zinísor age buzá foribó. Ek nombor maze óiye de, Mog bagire powerful goijjé hone, banaiyé hone? Ek nombor. Mog bagire endilla powerful ibá goijjé hone? Ek nombor hotá. Dui nombor hotá óiye de, Mog bagire de asé powerful gorónor moksod ki? Ítarar ki erada ki? Ítarar erada ki? Powerful goríyore, iín hotún bagi. Iínore powerful goríyore goijjé de ítarar moksod ki? E diyan zinis, iínor age añáráttu buzá foribó. Foila cúrur maze aiyó, Mog bagire powerful banai diba. Foila cúrur maze Min Aung Hlaing, kiyólla Min Aung Hlaing Arkanor zominor maze Min Aung Hlaingor hókumot de tolla. Buijjó né? Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaingor fúañti parliamentor maze boóri de Doktor Ei Min Gya, Doktor Ei Shin Gya, Wiratu, Ma Ba Tha partir kuttoratu, íte baade Mog ókkol baár kule zedún asé, decór baár kule, Bangladecór maze nationality ola Mog, Indiyar maze nationality ola Mog, Nepalor maze nationality ola Mog, Sri Lankar maze nationality ola Mog, héndilla de asé, Thailand óite zedún maze, Cambodia óite loiyóre de asé, Laos óite zedún Mog ókkol asé, ei bekkúne mili zuliyóre foila cúrur maze Mog bagire tuli diyé de. Héçe ek ek zonor ek ek moksod ókkol asé. Sina yó. Buijjó né? Sina, Indiya, Bangladecór hókumot dái óiye de íba Min Aung Hlaing hókumot, baittar maze hoilé. Tóile ebar aiyó, Min Aung Hlaingor moksod óiye de, e Mog iíne de Min Aung Hlaingore tuli diyóre Rohingyare zettót maze genocide goríbar moksod óiye, erada híyan loi, Rohingyare genocide goríbolla, haçibolla, maribólla, Min Aung Hlaingor tío zorurot hísabe kiyólla, yar age din de asé Rohingyar hók ókkol accíl. Foila cúrur maze Rohingya hoi namman hári loiyé. Ekkán nemi accíl de, Meyuk Raing hoi yián hári loiyé. Tongboicco hoóde tin hoikka amiyo amma poni yián hári loiyé. White card ekkán dil de yián hári loi baade hoóde tuáñra motte NVC card lo. Iín hone goille de hone Min Aung Hlaing. Hár tela loi, e Mog iínor tela loi. NVC card lo, NVC card or maze nolor, emon to Rohingyare ki gora fore? Rohingyare decóttu saf gori fela fore, clear gori fela fore. Buzó né? Tóile ei hísabe party bana fore. Party héçe de asé sáñt diyé de hone Wiratu. Ma Ba Tha party hoiyóre banai de Kúica Ukku Gaing. Bekkúne zano. Kúica Ukku Gaing maze zedún koum asé bekkúnor nojuwan ókkol. Sirif banai de kiyólla ítara Rohingyare haçibolla. Oinno hono moksod no. Bana sirif Rohingyare haçibolla. Mog bagiró banai diyé de iíne óde óde Rohingyare Arkanor zominottu saf goríbolla. Lekin Sinaye modot diyé de Mog bagire, Sinar erada ekkán alek asé. Yián ki zano né? Ó zibá Simaging asé Sinar. Sinar 11 na hoó factory asé bóle Arkanor zominor maze. Buijjó né? Iínore de asé hefazot goríbolla. Sinar moksod Sina. Ar ekta to India. Indiyar 18 na hoó company, Koladaing, Simagingor maze ham, Indiya ham gorer. Buijjó né? Iín bútottu bútottu Koladaing doriya bái Indiya ai zai fare. Fanir laini bar zana fore. Sina yó endilla. Buijjó né? Indi baáttu ana fore. Tóile iín tarar moksod tara. Ar ekta to Bangladec, ítarar hotá bar zai no fare. Indiyaye Bangladecore gili félaiye hísabe beçi dái ói di fare, tara Indiyar baáre zai no fare, Sinar baáre zai no fare, Bangladecottu ítara zendilla hoó endilla mana forer hísabe Bangladecor hókumot dái ói di beçi beiye sá. Hotá buzón né? Tóile iín zar zar moksode tere de gorí baade Mog bagire powerful gorí di, Mog bagi zetó maze powerful óiyore Rohingyare genocide gorí félaiye, zominottú dái félaiye. Erada accíl de baáttu Bangladec loi gíra diyore címare di saf gorí furai felom. Lekin Allar hókum nai yián, no fare. Baki de asé hínore haçi felon né, beci bák haçi félai. Baki de asé hínore de asé IDP camp banaire golai ron zendilla sobut dahá for dóile Aikkafor Basra maze dekíyo onora. 1,40,000 Rohingya aijja foijjonto refugee. Endilla gorí fela sail di. Allar hókum nai, no fare. Buzón né? No fari baade zok Rohingya Bangladecor maze refugee ói giyé goi. Tóile emotto Arkanor zominottu Rohingyare dabai felaiye. Toi ere Min Aung Hlaingor moksod fura ói giyói. Mogor moksod fura no óiyo. Moge ek dháttu Rohingyare haçibálla maribálla yíano asé, ar ek dháttu Rohingyare duñrai baade militari hókumotor añára duñraiyóre Arkanore kobza goijjum hoóde e plan Mogottú yián asé. Zedún Mog decór baáre bútore asé, bekkúnottú plan ibá goijjé de. Min Aung Hlaing hoi fare ya no fare. Lekin ene sáñt dite Rohingyare haçibar somoi bekkúne mili zuli goijjé de. Cina yó, India yó, Bangladecor beçi hókumot dibe yó, Min Aung Hlaing yó, Mog ó. Buijjó né? Bekkúnor moksod óilde Rohingyare foila cúrur maze furai felon. Baade zar zar moksod tete. Yián Min Aung Hlaing e zane ya no zane. Zettót maze Rohingyare genocide goijjé giyé goi Arkanor zominor maze Moge kobza gori félaiye. Tóile ar ek dháke Mogore modot goijjé de Cina asé, India asé, táiye. Cinaye modot dile de Cinar moksod hásil goríbolla. Indiaye modot dile de Indiar moksod hásil goríbolla. Rohingyare genocide gora hoóde yián de asé. Zettót maze Rohingyare dahái félaiye, Moge hoóde Mog ibár maze motto Min Aung Hlaing ore case ot bazai di né. Hé? Duniyar climate court or maze Min Aung Hlaing ore bazai di né. Ar ek dháke añára yare kobza gori félai Arkanore. Min Aung Hlaing e yián hoi fare ya no fare. Namok haram foila cúrur maze zaiye. Moge Arkanore kobza gori félai. Kobza gori baade Moge deké de kobza gori baade yó Arkanor maze kessú gori no fare. Main hotá yá diya. Arkanore kobza gori baade yó Moge ete kessú gori no farer, Mogore de asé duniyai accept no gorer, tuáñra decor hókumot koi. Óde óde Rohingyar mosola aiyó. Rohingya sára Arkanor mosola hono din hal no óiyo, mumkin gori no faribo Rohingya sára. Moge yó Rohingya sára hal gori no faribo Arkanor mosola. Rohingya yó Mog sára Arkanor mosola hal gori no faribo, yián teicá, mor báiyain. Buijjó né? Tóile Moge Arkanore kobza gori baade yó tará ete kessú gori no farer. Hé, zettót kessú gori no farer, te emon to Mogottú ki gora forer? Hámaha Amerikar side luwa forer. Sai, foila to Cinar fokko accíl. Cina yían tarare powerful gori diyé de, India yían gori diyé de. Moksod tarár ale kale táile yó. Hé, duniyaittú accept gora forer hámaha, kula tamaka asé. Kula tamakar hámaha lager hísabe Amerika. Yar age de asé, Moge hín zainle yó no zane kiyólla Cinar power loi, Indiar power loi goijjé tará. Min Aung Hlaing or power loi goijjé. Tarár ekkán kufiya ziyán moksod accíl. Min Aung Hlaing ottú háli Arkanore de asé Mogor dec banon. Yián Min Aung Hlaing e hoi farok goi no farok goi. Lekin ítarattú Mogottú erade yián accíl de tolla Arkanor zomin ítara kobza gori félaiye. Kobza gori baade ítara kessú gori no farer. Kessú to gori no farer, hámaha Amerikare lager. Ar ek dháke aiyé Rohingyar mosola. Rohingyar mosola to maze duniyar dhoóñr dhoóñr climate court or maze uiththé, Min Aung Hlaing ore ek dháke case ot bazai di félaiye. Hé, Min Aung Hlaing loi firi no farer. Ítalla sanction lagi giyé goi, power inta ói giyé goi. Hotá buzón né? Ar ek dháke Mogottú dór fori giyé goi. Yá keén óibo? Yá keén óibo? Hámaha Amerikare lager. Amerikare hásil gori faijjé de diyan rasta loi. Hé, buijjó né? Ar ek dháke Cinare Amerikar fokke faraile mottor Cinaye tarare dabo feca dibo de yián no zane Moge. Amerikare, Amerikar fokke aile mottor Cina dadi tarttú uldi zaibo de yián ódde Moge zane. Lekin Cinaye datte kessú gori no farer. Arkanore kobza goijjé de ehóno Cinattú power uwán nai. E Mogore Mogor dec hoi banai diyére to asé accept goríbolla. Hotá buzón né? Ín accept goitte hoóde kula tamaka lager. Kula tamakar mane Amerika lager de. Tóile Mogottú hámaha Amerikare lager. Amerikare loiyére de asé lobby goríbolla buli diyan rasta faiyé. Ar ek dháke Rohingyar murubbi ókkol, saiye, ebar aiyédde hók hotá. Buijjó né? Rohingyar murubbi ókkole saádde Arkanore zettót maze Moge kobza goijjé, Min Aung Hlaing dáiye goi, tóile Rohingyare Mogor átot maze di, Mogor dec banaiyóre. Hé, Rohingya hók fai zaiboi, Arkanor mosola Rohingyar hál ói zaiboi goi. Ei hísabe Rohingyar murubbi ókkole Mog loiyóre lobby goijjé. Sóbudde hábor ódde zon onora deikkó. Tinnúa manúic, Rohingyar murubbi, refugee camp or maze zaiyóre de asé, Lamar enti, Mog bagi, Tumiyan ingore mate aní asé, tar de asé, Teidan Kong Song ókkol loiyóre mocuwara goijjé de yián, Tumiyan ingore muhúttu hoiyé de hotá, onorare añí de asé, iya gorí dilam, torjoma gorí dilam de asé, ére misá hañsá hotá nái, sóbut asé inor. Buijjó né? Tinnúa murubbi, Tungin sáb, añárar de asé Runi Salwin sáb, ar de asé ar uggúa añárar Mastor Rezauddin sáb. Ítara zaiyóre de asé lobby goijjé. Buijjó né? Toi Moge loiyóre tará ettefak ki yián to no hoi no fari, 50,000 Rohingyar fuain don hoóde Mog bagire yián fúnilam. Ín bekkún ere accíl tarár ettefak or maze. Ar dháke Moge yián accept no gore. Kiyólla? Rohingyare Rohingya hoi mana foredde óile Rohingyare Rohingya hoi cancel gora faijjé de Moge. Te ítarar ere hók suwal accíl. Buijjó né? Rohingyar murubbi tinnúa gil de ere. Tóile cúrur maze añárar Rohingya hoi mana foribó, hók diya foribó. Dusra nombor maze Rohingyar fuain de asé, tora añára 50,000 diyum. Hín de asé Moge lekka no gore. Tóile mottor Moge kula tamam foijjonto foóñsi farer né? Tóile aró Rohingya murubbi ókkole lobi di, alu di de ki, tuáñra Mog bagi ókkole Mog Arkanore kobza goillé yó, Amerika sára tuáñra eçe hókumot gorí no faribá. Amerikar loi añára toré lethtúa gorai diyum. Yián óilde siyon hotá ya. Amerikar loi toré añára lethtúa gorai diyum. Tumiya nai. Nai suka tuáñrare. Yó tuáñ tuáñrare. En hoiyóre baade, onti ar edda hottu baijjó bala. Beçi Hasina bedai giyói decóttu. Hókumot ibá dai, Daktor Yunusor hókumot aiccé. Daktor Yunus sábor hókumot aiccé, yá idá mota. Onti ubá zotó maze zaiya Mog bagir ar teng aró báñgi giyói. Beçir híbar bol loi na Bangladecor maze tará Mog bagi tiyai faijjil de. Ei tombur gañthi mathi inda asé, kobza gorí faijjé de, ó Hasina ibár théla loiyóre. Deikkó zone ni Bangladecor zominottú Bangladecor militari aiyé fán, armi aiyé fán. Ei Mog bagi ókkole hínti aiyóre, tombur gañthi ere tará Mongdo, eti hín bekkún kobza goijjé de. Ín hár modot loi, Bangladecor modot loi, beçi dai ói de íbar modot loi. Adda to beçi dai ói. Tóile Mogor hát teng haçi sámo boijjé mane, hámo Amerikare lage. Buijjó né? Sina iyé asé, dur zaire mare kela Sina. Kula tamaka Sina át maze no. Kula tamaka Amerikar átot. Tóile emotto Rohingyar murubbi tinno zaire zate tarár loi lobi gorí baade. Rohingyar murubbi eto maze Rohingyar Rohingya hoi mana foribo hoiye, 50,000 Rohingyar fuain dibo hoiye. Hín dase Moge le keno gore? Moge saá de Rohingyare, Rohingyar namottú cancel gora óiye to Moge. Te emotto tará kengori Rohingyare hoi Rohingya hoiye dibo? Baade Rohingyar murubbi ókkol dase Amerika tará, Mogor dase lidar ókkolore Amerikar maze loi zai. Héçe dase ei lethtúa gorai dile, diye diba Mog loiyóre, añára Rohingyar murubbi ókkol. Dil de hono hóraf no gore, gom goijjil. Bout zone hóraf buzi de yián, añí hóraf no buzi yián. Militari hókumotore zotó Mog bagi dabaiye Moge, tóile emotto añára Rohingyattu hámaha Mog loiyóre mili zuli táforor hísabe, Mogottú Rohingya loi mili zuli táforor hísabe, Moge ehón óile komse kom Rohingyare dase Rohingya hoi manibo malla, hók hári loi diyan dibo malla hísabe, ítara lobi goijjil dibo. Añár hísabe yián hóraf no, yián bála goijjil, lekin Moge maniyar bútottu no. Tar baade yó Rohingyar murubbi ókkole dase Amerika loi lethtúa gorai dilo de. Tore kula tamaka sára tuáñrare Mogor dec hoiyóre yián honodin accept no goribo. Ar Rohingya sára yó Arkanor zomin yián honodin Mogor dec hoiyóre accept no goribo. Moge dase, e Daktor Yunus aiyóre dase, e Amerikattú, Daktor Yunus sábe dase, mamala yiánore te hál gorí dibolla buli ere baáttu aró Amerikare hátot loi, e Amerika Bangladecor maze giyé de. Héçe zaiyóre, baiththá gorí hoi de, aró bosti hotá ókkol asé. Héçe zaiyóre baade ítara koridor hoiyóre ekkán rasta goríbolla buli ere sail Amerikaye. Bangladecor Daktor Yunus sábe, Daktor Yunus sábe hoi de buinno. Ar hoile háte hoi diba Rohingyare dase decot foóñsai don. Íba kemfor maze zaiyóre dase Rohingya zuban maze hoi de onora buinno. Aidde bosór to asé tuáñra Ramzan Corif ruza, tuáñrar bafdadar gór, duniyar góror maze, tuáñrar bafdadar hobor ziyarot goré, eram gorí añí foóñsai diyum, incállah. En hoiyóre íbaye takir rakir hoil de, bekkúne hoil de. Tóile ín bekkún goríbolla buli ore Amerikare aní, Amerikar dase koridor hoiyóre dase Mog bagire modot dibolla. Hána no bana, ostoro bistor udda dibolla sail de koridoror motolob bana, hána no. Banaicon no. Ostoro bistor udda Bangladecor tinnuan military department. Onora fúinno. Bangla, ín hono Amerikaye direct no der. Bangladecottu koridor hoiyóre rasta kúli Bangladecor tinnúa mane military department loiyóre ítara diyóre gorai foribo diya. Buzóne? Bangladecor army hín loi Mog bagi loiyóre milai di. Inda agolóti milla ítara, Indiyar yali milla. Tóile koridor koridor hín goríbolla sail di. Bana háiddo dibo de no, ostoro bistor udda Arkanor Mogore dibolla sail di. Tade eçe Bangladecor, dhat Bangladecor public e naraz. Amerika añára decot añára no sai. Foila curu mekela yián democracy dec, tai iya. Public e abas tulle añára Amerika no sai. Ar dhattu tar baade yó no fune. No maner Amerika ede asé Mog bagir fúañti miliyóre Arkanor zominor maze tinnúa Amerikar military general. E yiántu beci Mog bagir hána hóraf óiye de. Iya ebar aiccé de sóigan hotá. E yiántu beci hána hóraf óiye de Mog bagir. Tinnúa Amerikar general Arkanor zominor maze zaiyóre ítara gúri aiccé. Gúri aiyóre baade Arkanor zominor deké de, u Vietnamor lorai monot uiththé Amerikattú. 12 bosór lorai gorí baade surgutta dheñi dusa bari hái gorí dail di, ya añára Saudi Arab. 12 bosór lorai gorí Amerika hoçi aiccíl de, zendilla ya Afganistan aiccíl. Buijjó né? Héddurun ziín aiccíl, héddurun dide aiccíl. Ei kissá ya monot uiththé. Arkan ó de Vietnamor dóilla zaga. Tó military zaiyóre fakkai sai baade Amerika zaiyóre baade Rohingyar murubbi añctú mane uwá mataiyé. Añára héçe dase lorai gorí no faijjum né? Tuáñrare háiddo gorai di faijjum né? Tuáñrar ham tuáñra goró goi, ar Mog bagir ham ín añára gorí no faijjum. Tuáñrar ham tuáñra goró goi. Maramari ín tuáñra goró goi né, tuáñrare añára racon di faijjum, ya din di faijjum. En hoiyóre juab di félaiye. Bekkúne fúinno de hotá ína. Añí hono banai hoidde no. Bekkúne zainno, añí tuáñrare bout bar torjoma gorí dide asé, buijjó na? Héndilla maijjé Mog bagir hána háraf óiye de yíantu. Mog bagiye foila Sinar support loi ín bekkín gorí aiccé. Átiyar wagaira ín bekkún Sinaye diyé de Mogore. Enti Indiya yó. Tarár moksód tará dil diyé ri. Sinar moksód Sinaye diyé, enti Amerikar moksód Amerika goiltola gil de. Sinare norom goríbolla bóliyore, ageritte Amerika de asé Indiya loi de mili, Sinare duñraibólla. Indiya de Sina dinúwa ducmon Sinar. Buijjó né? Ítara dinúzone mili, Mogore théla di Sinare duñrai, tarár moksód hásil goríbolla ya. Baade Amerika zettót maze ficcá giyé goi, hé, Sinar zettót matá háraf ói giyé goi. Sina hoódde Mog bagi tuáñrare añí engorí bolai, aijja tui Amerikar par loi añáre duñraibólla soódde. Baade Sinaye át tuli felaiyé. Ó Mog bagi loi de Mahami party hoiyóre tinnúa mili accíl, Inong party hoiyóre, Inong party hoiyóre tinnúa party accíl de, duwá partyre cancel gorí felaiyé Sinaye. Kokeng Ronti. Tará kobza goijjíl de zaga hín uddúa military ende diya, di fela bái, hín tiyai giyé. Tere ar lare gorí no fare de. Baki rot táki diyo Mog. Tóile Mogore military di théla di Sinaye ehón. Ar dhátu Russia, ze ostro ókkol diyé re helicopter óite oinno oinno ostro ókkol, drone óite. Dekíyo moómikká Arkanore meçi meçi banai félaibo. Tóile yá Mog bagi táki de uggúa. Te Mogor nosib yían dufári giyé de. Foila Sina fokká accíl, akér itte asé Amerika fokká ówa foijjé taráttu. Kiyólla duniyar kanun mozin taráttu Mogor dec bana foila hámaká Amerikare lager ówa hísabe ówa. Mog ín foila no bafe. Buijjó né? Añí tola barbar hoi de, hé, Rohingya nengottú elóm táile yó demak nái tattú. Íte siyasot kessú no zane. Añára Rohingya hozone hoóde, hoóde siyasotor expert, honó expert noó. Zodi siyasotor expert óito, íte ettór golot yián no goittó. Buijjó né? Sinaye accept gorí fare niki honó ekkán decóre, alek goríyore? Hámaká Kúla Tammakottú accept gorá no foribó yián, yián ekkán dec hoiyóre. Kúla Tammak mane Amerika, hámaká Amerikare laibo. Ehóno añára Amerika hóraf goijjé no né, Amerikare dómma mikká laibo añárattú yó. Rohingyattú yó laibo. Héçe Amerika sára. Héçe Arkanor mosola honódin hál no óibo. Kiyólla Kúla Tammak Amerikar átot. Hámaká Amerikare laibo. Hotá buzón né? Lekin hók insaf no goré de tóile añára Amerikar uldha zai giyé. Bana moksód hásil goríbolla kiyólla goré Amerikaye. Hodún koumore beci deri óite engori zulum gorí de, hók yián kiyólla no buzer. Añára yián loi mori zai giyé, hotá buzón né? Lekin Amerikar moksód yián no, Amerikar to moksód uán. Sinare mari tobá gorí don, Arkanore de asé, Mogor átot tuli di, hé, yián maze uggúa Amerikar gáñthi loi, Dokkin Eciyar maze de asé, Indiyare híru banai di, Amerikar moksód hásil gorón. E moksód íbale Amerika át dil di. Amerika deké de eçe no faribó. Toi Mog bagi yó de asé, Amerika sára hál gorí no faribó de yián buzí faijjé. Tóile Sinare de tuñí ri di félaiye, Sinar matá háraf ói giyé. Buzó né, ehón Mog bagi gaga, Arkanor zobinot. Tóile Sinaye ki goijjé? Bana eri di no zagói. Sinaye ek dhákottu military théla diye, ar ek dhákottu de asé, hé, zendilla gorá fore Arkanor zobinor maze Bangladecor uddúa loi deikkó onora. Sinaye Bangladecor maze ki ki gorí der. Hodún átiyar diye, hodún plane diye deikkó onora. Ín Sinaye diye de. Buijjó né? Onti ar dhákottu Russia. Russia helicopter fañssán hoó diye de hín. 2000 gonta na naki 1200 gonta háwar uore tái uri uri táiyere, ittal bora no bora hoó de. Eddur lorai gorí fara hoó de. Helicopter diya di, Russia ttu loi de, miya lage, buijjó né? Hín loiya maribó, mumika Arkan to maribó, buijjó? Tóile ei Mog bagir fual híyan to fari giyé. Buijjó né? Ín miya online ot zodi demak ola óito, buz ola óito, ítattu ín buzí fara foitto, plan hín buzí fara foitto. Hé, maincór théla loi, oinno decór théla loi, Sinar théla loi, Indiyar théla loi, bor miya online théla loi, tará ende kuwot ola boinne de. Lekin híinor bútore demak kessú nái. Ga ga háito lagil diba. Híin laingore duka di, ga ga háito lagil di. Hotá buijjó né? Tóile Sinare yó duka diyé, tumi Amerikar bolkot fara giyói. Mog bagi ehón military ró ducmon, Sinar ó ducmon. Tumi Mog bagi Arkanor zobine kengori tiyai far? Honodine tiyai no faribo, incállah, biiznillah. Buijjó né? Ar dhákottu Rohingya ókkole tiyai no dibo. Rohingyar party zibattu asé, hotá hoilé to beci hoó foribo. Zuta nái, gonzi nái, laçi loi Arkanore azad gorí fare niki hoilá de ó báiyain. Allaye sailé, hoddúr nize faijjó só. Aijja hítarar fucák, hítarar dress só, bana uikká kiyá no, bana dar helmet só, bana tuáñra. Aijja de deikkó, bana helmet só, hono gorib decót uddá nái. Aijja zinis ín faiya fore. Doiya honnúa. Tuñí diyó de, añí diyé de no. Allaye diyé de, ó Allaye diyé de, ó bekkuf ókkol. Allaye diyé de. Tuáñra zaré hínsa goijjíla. Hé, zuta nái, gonzi uddá nái. fáñra zuta, laçí, kela gas, uñr dhaggua. Híin loi Arkan zomin azad gorí félaiye né ki hoilá de? Aijja helmet din deikkó, hátiyar din deikkó, goru mikká decóttu asé né? Híin diyé hone? Tuñí diyó de, aññí diyé de? No. Allaye diyé de bái, aijkal buijjó né? Allaye sailé endilla di fare, lekin tuáñr biccác raká foribó Allar uore, ekin raká foribó, buijjó né? Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.